Sgoil-àraich, ciamar a tha sibh? A bheil sibh gu math? Sgoil-àraich, tha sibh air aon seachdain slàn a dhèanamh aig an taigh. Tha sinn a' dol gu seachdain eile. A bheil e a' còrdadh ribh? Tha e rud beag neònach, nach eil? Ach bidh sinn ceart gu leòr, bidh sinn air ais sa sgoil-àraich a dh'aithghearr. Tha mise a' faireachdainn anns an taigh aice, chan eil mi anns an sgoil-àraich, 's tha mi a' dol a dhèanamh na làithean dhuibh a-rithist. Tha mise a' smaoineachadh rudeigin, rud beag eadar-dhealaichte airson na làithean. 'S dòcha gun urrainn dhuibh smaoineachadh air rudeigin a tha sibh a' dèanamh a h-uile latha, an uair sin 's dòcha gun cuimhnich sibh air na làithean. Tòisichidh sinn aig an toiseach. Seo Latha na Sàbaid, no Didòmhnaich, bidh cuid ag ràdh. Bidh mise 's NicPhàil ag ràdh Latha na Sàbaid. Diluain, Dimàirt, Diciadain, Diardaoin, Dihaoine, Disathairne, 's air ais gu Latha na Sàbaid. Agus dè an latha a th' ann an-diugh, sgoil-àraich? A bheil fhios agaibh? 'S e Dimàirt a th' ann an-diugh. Dimàirt. Tha mise 's NicPhàil a' dol a shealltainn, innse dhuibh dè bhios mise a' dèanamh air na làithean seo. Tòisichidh mi aig Latha na Sàbaid. Latha na Sàbaid, bidh mise 's NicPhàil a' dol dhan eaglais. Air Diluain, bidh mi ag obair anns an sgoil-àraich. Cha bhi dad annasach a' tachairt Diluain. Air Dimàirt, bidh duine an iasg a' tighinn, fear an èisg a' tighinn a chur iasg do mise 's NicPhàil. Air Diciadain, cha bhi mi a' dèanamh dad ro annasach air Diciadain nas motha, bidh mi dìreach a' dol dhan sgoil-àraich 's ag obair 's a' feuchainn ri walk bheag fhaighinn, coiseachd. Air Diardaoin, bidh mi a' dol a dh'fhaighinn an shopping agam, a' faighinn am biadh a-staigh dhan taigh agam air Diardaoin. Air Dihaoine, cha bhi mi ag obair, so bidh mi a' dol a-mach air cuairt, bidh mi a' coinneachadh 's dòcha ris a' chlann agam, no ri caraid. Air Disathairne, bidh mi a' dol air cuairt a-rithist agus a' coinneachadh ri na caraidean agam. So bidh mi a' dèanamh rudan eadar-dhealaichte. Bidh mi a' feuchainn ri coiseachd a h-uile latha. So smaoinich sibhse, 's dòcha gum bi sibhse a' dol gu snàmh aon latha, 's dòcha gum bi sibh a' dol gu gymnastics latha air choreigin, 's dòcha gum bi sibh a' cluich ball-coise, dol a dhannsa, dancing lessons, rudeigin 's dòcha a h-uile latha. So, Latha na Sàbaid, Diluain, Dimàirt, Diciadain, Diardaoin, Dihaoine is Disathairne. Agus 's e an-diugh Dimàirt. Sgoinneil, sgoil-àraich. A-nis, tha sinn a' dol a choimhead air dè seòrsa sìde a th' againn an-diugh. Dè seòrsa sìde a th' againn an-diugh? A bheil an t-uisge ann, a bheil i grianach, a bheil i sgòthach, dè do bheachd? A bheil i gaothach, a bheil i tioram, no a bheil i reòite mar an sneachd? Dè seòrsa sìde a th' againn an-diugh? Dè seòrsa sìde a th' againn an-diugh? Bheil cuimhne agaibh, sgoil-àraich, bhiodh sinn a' dèanamh an t-seòthachd anns an sgoil-àraich. Fuirich gus an laigh mi a-nall an iPad. Sibh a' faicinn? An t-seòthachd, bheil cuimhne agaibh? Bha sinn, tarbhan againn, bha sinn a' coimhead dè cho blàth, phew, no dè cho fuar 's a bha i. Agus an-dràsta, tha sìde fhuar, fhuar againn. Chan eil mise cinnteach dè an tarbh a th' ann an-diugh. Ach tha mi a' smaoineachadh, 's dòcha nach eil i ach 's dòcha shìos aig, fuirich 's togaidh mi seo suas. Bheil sibh a' faicinn? Shìos aig 3 's dòcha a tha i an-diugh. Fuar, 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 sgoil-àraich. So feuch an cuimhnich sibh aodach blàth, far am bi sibh blàth nuair a tha sibh a-muigh a' cluich. Ok, tìoraidh, sgoil-àraich, agus chì cuideigin a-màireach sibh, bidh sinn a' dèanamh an t-sìde a-màireach a-rithist. Tapadh leibh son a bhith ag èisteachd. Tìoraidh.